Omurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse y'amorokerio y'abayibuli. Alright, semo ya kabere umuroberio obo sera bwengo mwancho muligere na kulirira nga bagani bane Pastor Gideon uyu chile missing for the last 2 weeks na totevye asarenge. Pastor Joshua karibu sana imegeta seni Kendizi TV ntege tokwa ni mwancho muligere na ndebwa ligani Pastor Gideon. Abakwani yabanjo baligereria bya muna sengi njoka bana intu asege bindieke ngasaba seseni ono mongino mama wiraya korwa kenyenya. Yes. Bya muna kwaliga lino mugako bya muna soko tegerera yo Mindarois chairman ya Gisieka Buying Center aye bya muna sengi njoka bana intu akwani Gideon. Thank you. Bya muna sengi njo bindieke kwalenga around area kwalenga atoretera mageni maya chite kochikobaga koyarigia ntoli nako semeni konyale kobaga koyaleta. Pastor karibu sana Pastor Gideon. Asante baligereria beti ya ndisi no muroberia uwe sera wenga na washukuru kwa maana mmeendelea kwa hapo hata kipindi ndugu zangu wamebaki wawili. Ongonta inaendelea salama. Secondary area. Tumekuwa na seminar na wageni ndio maana sikuwa na uwezo wa kufika kwa kipindi. Alright. Na bakaribishire ase kipindi kiale ya roho mwanenetira tuseme. Asante sana. Karibu sana Pastor Gideon. Pastor Joshua karibu sana. No mwancho muligire na etwa koligania senchira yubo ikirano. Unere botambe na bole no bosi bole kigi mabogo sange kerangeri kiago amona into tali kerangeri yoka na onde na rora twale liboli liae. Wetarase mitanda ito no tore live namba ya SMS gereza ko bigota seti bia ogago ritunyara ko batoko sanga twensi asobwa mukuru muroberio nyara ko bago chako mwancho muligire nyametinye bire nyara ko bigweta. Twadolire abange babere kirori bagotanga umuroberio nyale ko boko bwene chinga chetu. Abange bagotaba tigomento echinsa bande bagotaba ngati okoro kabere wiki korende kiratonyo chagete igalimo asi wiki ndo semenya tonyale ko batoko kwere chinga chetu tonyale ko batoko semania amona yo mwancho muligereria. Ne tabanga twaye bwene likegima kurenda butoko Yesu kya twagatanga pastor eye kubuneka neyo kubuneka. Korende skino ya matukabera totoiga una etimwe ngimeyo sera na ndaba batanga twakorera sema yitu. Alright. Bimona sana karibu. Asemera ko bayabona mwancho muligire hiko tuko batoko kwarera engana yerengete emeremo ase enyomo. Ine nchira kitaranyara ko batoko tanga ogwatanekana no kuboneka gwe chinga cheito. Anene karaba bwatani ababare ase enyomo omosacha ammo no mukungu. Kero kende musache mirimo yanyale ko bagekwera umukungu mirimo yanyale ko bagekwera na inde yabangane nsemende yogo chaka obugima obujya abange baroro batanyale ko babakoremereria bande baroro banyale ko bakoremereria chinga chinyinge chinyale ko bachikubuneka asengencho abageni bane yakere bagotanga ne mirimo ya leta mirimo kierete umukungu nera agakirani mirimo kierete aso umukungu umusacha nera agatama ntigenge buneke ndigi nando mukungu ondekero kende uyo gwatemeremo ilo nyara ko batogosirana amonere ekera umuroberi go chire umwancho muligire na ino bagani bane na singencho ye concern ye gati ya barigere ya bagota kara kwanera ngenganeye na bekoro kananga na bere raisi kegimara kini yanyale ko bage kubuna chinga chito agekogera sengwana yitemara ko yabono no to chiko batoko ligire ya gago to nyara ko batoko ne meremo nanya to ko bayinko nyoma nche amesi na nyomete umukungone ingo moreta senyoma na renga semeremo yanyale kanire contract ya yabuneke onyale ko babono a housewife no ari kero kende ase umukungone umwanchi onene tugaso asenyoma ikirana bwatemeremo pastor katika berega igemeremo yanyale ko bagakwera bono no ndali nyomba ntegerete no nyingo nyako haso bati endelere tera igoka no nde bono buno musacha bwenga anje nongwero ko musacha kono mukungu kwenda ochikobaga kuria banga batanga bakungu abange mpali balemereria especially kiro musacha ali nyomba chise 20 na nyama tukatana na bere wiki. Karibu sana Pastor Gideon. Thank you. Mbiye mono lingane yo mura ya misi kuna kwa lenta na bolide umusigo as a community ko sasti family akinale go chaka ko ruasige tabu kia
Yeremia 29:11 ekare gotebanga esa gotebanga nimbwate omoroberi omuyegoro yaino Yes. ekogera ekero tokendete gusigitana nabo igokoyana n'omwoyo egotogo base our argument gose okwana gwaito tubwato gosemeria nga esa inabwate emiroberi emiyegoro y'obogima bwaitu igo ekera abanto basoira ase enyumu ekora nero togokwanera gosera bwenga Yes. egasi omonto osoire kabwate emiremo nande yaika yaera Yes. nabo eganeiri tumanye nga omoroberi nyasaye igoro omoronge ase bali bonse bamwegenire na kumusemeria igona bondete nduko ogosegeta nga emiremero nabeko bateba permanent ngoteba tuli nga obeire employed permanent and pensioned Right. lakini ekene ngelinga abantu babere retrenched asi company ya elire ose government ya ikire ya tayo gatopunguza iko ikitogo swasi kinyumo na Yes. ndemere mugegoja tumanye nga nyasaye toa na ndekerera toke nga omuntu tenene ligosemere me ya elire togendere ko motegemea nyasaye kora na batu mu bulumu. Alright, asante sana Pastor Gideon. Pastor Joshua. Information ekero kende nigekoleta munchuriria asobogima nikiwango kia abantu bamenyete. Anga batabire labda ikira na nyomete rende kitwa watu tuensi egasi go twamete nonye 1 bedroom. Egasi ya keirake. Ose ya tenenire. Kuru onchurire kuru ase 1 bedroom tocha ase bed sita tukorire single yabera ko mbara oro bago korire igoro atanga nyo gotegete ko tirimboka njira ngo tigara igaiga na ndonye to gotigara muna inchi goro gaiga tigantiga no muntu munga Pastor Joshua. Mbiya mono yominda miss seringaneri yonda tebenga seringaneri wakwanira family kobwatire nga yemenyete. Yes. Inko manya go kwanira family yemenyete town. Family yemenyete town yebwate tofauti ne family yemenyete ka. Yes. Kere family yemenyete ka ina mukungu ino musaje olikire mukunda likiri omukungu nabwate indanya makoraka nabwate nyongo jiaye nabwate jingini jiaye nabwate ndiyate birete andaganyete bona kare okubutuko goja gicha okubutunkore koligwa okubutukora arangi. Yes. Kwa korera mama chokwa butiru e company yasiekire abantu ngwana bareka mama chata iyo. Yes. Bono ebintu mbiro ebinge okubutunkora gwe promotion yete bakwanda sana karo agaringa sa ko promotion tari kuru emirongo je yende aboko butwa ora murangeri nyasa amanya wage rwesi minga miss Yes. na oreka naondeka ekiagera kale promotion yegoja ngwagere siminga miss nga yole akwanda bindisinde ayo girego ngendigo yole oyoreka ono nyasa ndira ogoiraka na jo muronda butu emiremo akoro bidena kabutwa ari gireri 15 lakini ekerabe era kakoro mutienyaarira pale meraniri Yes. akanyaliru simio gojanga naondeka nchubono akaligwe gasi eri 50 ekambani ono mangete kara kuchinyora omuntu bonze ko ngambia mono no rio okorete bituno kabutua soko tamanya Yes. nyasa atumegete kokonyora promotion igia to kurmiremo tigo gwagira simi ko butemiremo jo koligame yao. Alright. Aya ne na kare family ere buya totagete ko tukwane family ba understand di jata barata baramo bamanyite ngibare nande bamanyite nga motore. Yes. Eker otote ko eberenya sato amaya totagete mabe na amaya tole mangete amaya to kuriya bona ekera ba kuriya amaya oikabono ba understand ekera bokungu go janga kibako busoro. Alright. Ekera buya boje bokungu bwaja babogamba. Yes. Ko babwanjirana ekera buya bakorendo boje lakini yo kororo bokongwa stoke oyata ita mayoka na mayoka tayo. Alright. Mayakwa se familiaro. Tayo lyoka. Alright. Ama benaro akorenta maya. Pastor Gideon, do you agree nga chinga chanyara kwa chikumneka because yemere motu labda ne partner abo no musate oso mukungu nyara kwa ako sirie mere masa chinchira chinde cyose kubata na pasa ngateba ebe no kubutu ebe nemere mokoera na bintu binde iko kwanyara nga koremerani nko yabange bagata mbona agire ko manyo mukungu one nuru yoyo amonchuri yabo no nya so bwerani buri ko nyatoko teba mu bwerani bobo kwanyara nya no nyo mukungu njira ari unkwanira rinare ngase meremo yabere tabauti ne njira unkwanira boni kanyomba ekera nde asenka ndariko bengo nemere pastor mbiye mono tuwa chagete ko igekenganeye nga abantu
kibanchani Yes. obwanchani kiboro igo onye koroche ngoja konyore mirimo ya nere na umiaso ko ngira ne chinkora chire chinkomu igo wende kero na manyore tena ringe mirimo na umina je temirimo ya ne kombwanchi Yes. igo na kita ite ko irorera ngantu atebetenga umuntu ganje to umuntu bene amwanje tebunale lakini ko yote bastare ko ifanga abago tebe ngai nugati none nyo to ende turara ito chakire none richa onye maene ba chakire teri chan na ande emirimo yaari agako munyuri umudenga misi Yes. nonyuri tentu chakire to chiri chan polo kuchitubwati getanda to kurale lakini onyo chete igonga emusingi no rokotegemeyo na wamwe nda endenge gumuntu munta mungo chako bosani oe o salon ne chisuti kare mu agasabire ro ko saba ndo agasabire mu agasabire so umwire saiga yo muntu ndero siriguya igo onyo chakire tase ke wange kira bego darekana amatenga nche sina analite kuwa mbegete niga ono tingo nyara koirana Alright. igonga oko chakana koroko nkobwate meaning monongo chibosio no muntu yekera gwanje inki yakereta agwa agagwanje una basta kuigweta kulifanga onyo ureti kwa made inga kunyoma bono advice onyo yajita gocha maega ngamumuru itabwate gas Yes. yabeko benko igonga umusingi umuntu nkiyanje kokoro umuntu kubune nyuo gosomo umuchando gocha abane bali batarabuna Yes. ubwere boro ko imeye nyuo umuntu achandegete atmusaja tanyare kobera nga umukugu gocha yanyore ndi nyumba tinchieti buyange ende chande kengira narenga nagenda lakini dikoleti tinyore ibuko cyane noronga umwanchi uyo n'umwanje ose ebintu kwarocho kamanya gocha. Alright. Bienvenidos sana mwancho murigereria imarago baya bono tuchikoba to kurigerega tia mabulino ne birengereri bini imarago baya bono na nya na bukurushu da tuteba yo gwetera nyombo beno musacha obeno mukungu echinga kibono amakungu bunanya leko bagago cha aroro abange pasta bagotabanga nigio ere raisi sana musacha wa accept a reality nga mukungu na tali miremo yakora botambire ngota musacha no mutubwenga na ndene kwendo sacha na bokwe bukibuki lakini geko bako ngusana umukungu wa accept umusacho none batebenga tuwanjanire gocha puno musacha na bera bako oso mukungu bako kumanyanga wetani ubwanjani uburande ninki umukungu yanje oso musacho yanjite kurende ekera bwasiriye mbere mukwanyaranga kumbe niganchete emireme nande mwatokire Pastor Joshua murase nyumo ibono libona litogonya kweburenga nna kitogwa absorb information ye nande togendera mu nobugima kuna buli twamenyeta tiante oyo teneta se nyangi akalikira je nyangi igate batenga ninkolende ekero kyobo kon na ekero kyobya yes bono egento kera amisi nkilinga omo nyomukungure miremo muhaga tari miremo mukungu obutirwe oyo musacha igabonete kobange kera bono muntu bote mechanda nuri obutire nayo mweminjere muntu yongo kwale igoko na iga ate kuwa maboka omoremie omotebire ma mirimo no chonyore tuyitonyore yende no yarenge igo ichanga nyetubwatiria mangana yo bwibi go sekende ayabono tumoka yasango tokonyare igo aro akoremi yes nyino musacha obutwa umukungu abonete bitukiria mokorere buya amoremi yes egeramo amotebire ma mirimo ngotoke ense gotoka lakini bono umuntu gotamanga umuntu obutirwe mirimo tigante beiga nebitamiro una bi umuntu agoikote bango mwana nekerento lo dali mwana kerentane mwana takole tikende bwamoje ni noyo anza kutamira umwa noyo nere nebitamiro oyitigata mepia gende egiata tatakitiko basenyoma yes nebitamiro ike mechando uko butu negende keke konyenkoli yaro musara mbabwate ebintu ate ko butu gende ukonya koliye yendo arali ebikonyokorosi bona ndi kwatama kwenye ni bitamiro kanyoro mwangire biemara sana pasta gota bebine bitamiro bitamiro paranga konyengero gesuna nete gona kikiranire mwata yana rinde lionzi wona ngabikiranire pasta atebringa na bibwende tokore igo lakini what's happening pasta nonye bali bakorete nyangi para senyomo igyo ere maminja bagotanga vitu kwa gerano ni tofauti. I agree na bombo hata ine na pasta otatikana arsenal na aro unaiba ndiba chake unabona misi ura uri kira egasiye na bonka greta na boroje ganero yes odira tanga mandinko
lakini etageire naye amisi musacha yes orengere ninga nimbe ke none chinkoko ibira kabesa kakonyo osoe no nkiumbe iga nona basani abamubugata batagasaji mosoe no nkiumbe egero wa keresa bunga mambia in case era salikana ki egora banda bange eba bakagire ngimirime ye noeli una nache tato te ba da bokuli kunone serikali yes wa manyanga permanent and right emiaka yane kurumaega na ibwite ngakite ya bantu bakore turi trench ogote unga bono likali retirement yenda kati muka ekora mirimo yako rek yaeli igo in short nginata ko tanga umusacha no yugusacha umukungu kunga oro muchando no linga we have been raised nabo abakungu bayita aba Africa nabo barerire igonga umusacha ere gwikakora imbere chisenchirura agende bama etege tutokuruka nga equality mede twachire gotema ora nyo nomba zitagukanitsana nga umukungu boli yaya lakini abantu bali bayikiri ngendo nga equality na bakumanyanga eno no musache kero mumina nyoro umwana kwa wale maternity kwa wale fraternity ucha nero cha korera umwana lakini turaikirabu igonga bono yaga neiringa Gideon onye tinko bange bintu na inchendora ngati gangore nonka ngombe bekisagale any case meremege gosaleka nabongo jakoni nyakobika none kinyanya nyako ngo musaka nere na atakirali gereri bosio bigo samba onyale nayo ko bagogo tamera abange pastor bagotanga amaskani anyale ko bagago care especially onye no mosacha obuturemeremo no aregari ka mukungu nyagosoka sokale Pwana kwa bitererie ngayo musacha kwanyara kwa bogo sona onye mirobiriende yobokoreri iyutana lete pastor. For instance, onye no kwa ni bintari nyumba rende kora nyumba umukungu boke ukire miremo utaranyora sanda kogenda ayingware gutigeria nonye sani yare ngemesa. Abasacha bande una misi twachaka koiranira twatebanga bono onye naringe miremo nkware gontebiga ingige kogera boniga wachakira gontebi. Ibintu bine bibya bwaterane kwa onchaire kwanyara ngari umarenye ko bigo swaskinga amangana yogo cyana igaringe kare umusaja tako kuna bintu mukungo bante gukora go bari kuanga bakoteka kunganya ngai go bontu ntagitinko ngimure nkwe ole tomwa omwa bono kwema korinkwa erete rero to kore mirimo yonsi igero no mukungu takuruara ngenda gote mama nganjondu kere aya ninje ngoruga ndora ngokora bintu byonsi murageri egere nekyabo nonde mama nabo mundu orugete mwaye uikomanya so masabu buya nendo kore bintu mwao yes egendo la sabe ne bintu byo kuja kutumeka nye dobu ati obo ngobo sinkonya jingeni yabo egena yorosi umukungu yoga ko wena koboka yakora muhaza na nyanjete naye kuja kuruara gusukurikire bona arabire rero nero digital rero gusukurikire kunya kobara umukunga wiko bwanjani buri bogendere lakini amangana yo kunganya nga kwabutirwe miremo mangana yo bine bitamiro ndatebe bibe tigaba bibange bya barosikinka cyabo. Right. Narige gukora kwa Manase korochisemo cya Transmara Ngararo agotebanga no tole imeya omurobuli bosera bwenga agotebanga abantu baito bosi kuruseito moteirimbe chisemo cya magenche tabadali tune ndizi TV mwera ko bamogosemigwa kurwaroro chinga kibo igomoro chejeria kerubo korochisemo cya Manama Barin Kingdom all the way paka Sobo Kisii County agotebanga we are listening live korochisemo chiria chia Michael bagento ko bagosema nae toma ujumbe yako na bigori yako tena ko bato kurigiria senchira yubo ikirano pastor no tuirane tega igabaro turigirete ase chinga kichinge gonya gosoka basacha nge ko garato ko nyorere ko bako ngukigima wo adapt na into mirobirinde ya botambe onye kwarige kwa ende mirimo personal tenga ne sutyo kubeka kwa beke tai ya basi we mambi ko gendure rero bono no karenka mirabo kioro churanya ko bago kora erindo bwa mate bunyara ko bako genda biama mbwate ko rwase pastor minta korera yes ekero umuntu umete utaranyore gasi egento bako kigisongo self esteem gerense na cyuko rumuntu kanyorire gasi
nonyana kayanga katale komuba okoranga kaba kabwenera inki igasororo self esteem yaye yakinire bono nona kasati kare kunyokorra arutetega akosogota buya obeka buya onokoranga ego yabono bwaso akonora tarahanura obongo nebirengere biyaye byeisaransi omuntu obutirwe basi abe nomukungu osomusaje self esteem yaye koirana lo ye igakwechaye yes nani maswali nabarachenga munakoiwaza onye tukoibe onye tiwasale tigendo kiamuntu muntu nakukuna bako koremia umugaka muchonyora lakini nabo kweligereri wechaye igo na abane bintu gwata yungasukije sani because of ego eliyo gutaka kuboranga inche no musaje nabego gotenga Gideon nyora no musaje yes bona sinyi nchukwa iwe miremo weno mukungu gago chaye igonga abantu baereiru usabasi baserirwe miremo their self esteem is low, they are not positive, igobali negative nane nabo konyora abantu bagwa kiresi ene cancer ono no goseme umuntu oje kwabutirwe miremo tigagwa kiraba unabona abantu babeteri trench bakisi university yes boisune nabarora sekretari barabanke bakumena nakura kubwati nikiloya cyabo ngambayira niwe ekero kwabutirwe miremo tigagwa kiro umuntu ngino butirwe miremo yeko guru umuntu onya misitore bakore studio twabutwe miremo ayetari muntu bwana takora gwakiresi because twense tobutire omuntu bwana takwa kiresi mino yore miremo urange ni courage nandantebye progress yegendere abantu abange go bagwakira denne negative person gwakira the negative person omweri wetu ituko kwanyoranga mwezi mwagu ibona ariko tanga umuntu kabutirwe gas abe n'umusacha abe n'umukungu self esteem yayige koira nanse oyo bwatelibaga ebe n'umusacha ebe n'umukungu mwagachi oyo n'umuntu ngoyo kwereire abwate grieving process okuna kumwagacha ngora paka acha koikege nga acceptance amanya gukora gendo nga closure bahono lori amanya bwanjira nanga maene igasiri agobe. Alright, maragoba bono mancho muriria bangi banyere ko bakwerusi no nyobo moyo gwetera so kwengenta kunywa no nyesumu askeli bagote banga emirimo na bwatogo semeria sekororo yanyere ko bage koera korengana Pastor Gideon yanyere ko batobeka bwikira nga na ayo gonya konyora no nye 10 beka ibere chiso asigite igariga nane chirero nyakuria mandasi gabo songo muchando toyo ekogera bange Pastor tokonyona nga emirimo ige koera na kwanyora nga muntu tareroberia kagete iyo nage gochangia muno ukigwaka mutu mate ingataragacha bono yogote binga twendelisa banande turagacha Pastor ningo mukungunera gotenga iyo kongira ngawo aso taragacha. These are the problems Pastor to wetra chinga chito especially the young marriage sabantu bali na abongwanjira nabo ikiagera twanyuma niyo topengete town ya ubunguta bwa sengi barua eita na wataka osiki akunya gosoka kinyanya tia ene jingeni endi ni kamwero nengi ya bona ye kwanyorire okobutwa kwa butiri musiaba no tamarengereti bona karugucha bono obusoku buria kera kwarenge miremo creo que ni kwa bwate bwamate bwiana bali batagwate miremo bono gano stigme gojera oanse kosekererwa okosekererwa kuria ngabono ndonura somia bana pero yo dio genyama butirbo no torole ono godi mugunga ki toru abur tokore to gendeka mugume godenga kai ibiasa ibane bia bigiriga yona yora genda ngedini ko jikapi bono kanyo bona no bujande kobe ekobera ubu amate abantu abamate mbagere oba isoko cyandika o inkaye butoke kiagera ubu amate kare kwari ubu amate ko batana barabo mbu arenge buya bono ogosekerera kuri kwaba bakubeke chumbi bakanyumukumbo ja abana njora moja mokotane muri boarding todo na mwaje mogende abana bagotebi kubo bono boka kwaje amangana kuyigo tanya maragoba kwanyora abana bo tanga bagwita abandi basinywa kibagokora muntu bwitugutano muntu cyakobero mukunguria sinyana yabono mukunda te kurtauni acheka okubutu kuyanga ogwanga kale muri kamwensi kero kindenga turagacha nakyo komenya ngayono goja ekintu ngire bintu mbire bitukwebeke bikongo karo mugusi kimire kyo mugusi komo mura kinira kongire akwakachirwe seiga ngiye kora to kwakaje nyomba
erese ga yo mumumura egere abakinero oyo te kunywa magaje mwaye amanya kugenda to kunywa mutagaje tagaje nguri kure mirimo uruja misha abantu banene barji professor Yes. ukuragira buya lakini tabwati nyumba boye ugukwa kyabangora mwabeka moja litora mwagaje bono no kwabutiru bono tukwiti okwabutu meyo ngayo jibonoka bono ane mejane yabera kosekerera kwaba abantu bago chanda. Pastor Gideon na Pastor Joshua engane ndito na ndiko tukokwa no mwancho murire kero kende naro gwetera makongo bunayo in that particular situation kagete nabokoranga by the time umuntu ikiga gukiagara nabokoranga basics injira tu meta sobo gimabwa ibwakira lituko kero kende you feel strong is also our responsibility nera ko to kosemi mwancho murire nga there is much that is needed ikirora semeremo wetania tu usambe nyama okia basani na ibere bitatu gekogera kogoso emeremo enjereri gwaso na nere enjereri urakoreka kanya kobogosoka so nkuyarigani kiyo ko Pastor Joshua omuntu no mwancho murigera bwere to ko bakuyarigania tebo mochanda wekora abangu be been caught by surprise as much as to kotebanga omukungwa koremi rero bakungumba kali gotoremia rero nabono bagotoita byo gotenga mbona konyara turagacha bona tigatore na kiyo kwagacha. This is the kind of people you are speaking to Pastor Gideon Margawebo. Okuyarigania muna pastor kego teba kiringa nabega niri kirumusai onyorire kwa Kiswahili wanaita jiko onyu kwabangire koyomole karabike gesa neba ni kebo kwabika kaiga mabati atirimbuge ayande iga ogoso marangu ni giosiki lakini wate rungo cyari ne sitting room nakanda ukura kinde buciya yani kirumubere kiri buciya ni indi yagatia igoma okweri ni koroko is paramount nabega neiriye ke umuntu oyo kwaso imirimo ose no nyatura aso imirimo abantu abande ngati abantu bagakite kinyumba nande babwate kinyumba no so nabatari kirimo umuntu agwaka matobori bakotora cha umuntu akora ngipigipigi abantu kuna inuma misi nubegete tayiga ebuna kana Ngatinaga ono akimaye dinga etokugora kisuti kitweba akira bonyo murako myokega pigipigia abakotora chai kwanyoranga na bamenyete kana na bagakitenyu ihunga abamuraba ya minto na baito bali isiko egenti gitanga ni nyumba ayayalishi no bagete kwa gakegoro robangete kuguru buri mwagache lakini karabu ndige saka einero preparation inde teyo onga inande bonde mboi roli umugako yo pastor ato seminga ande bonga ini bonde mboro utadira kora bekege zeki. Alright. Yora sana merago yora manchumo ligeria pagato ko to semane tensi ase obwamo to nyara ko ba to gotingia chinga cheita sekerenge yo connecting obwamate bwanyara ko ba obiya asobo ko liboito bwa kirari to ko batabeto ko tebanga enga getting ete kabisere biya nyaba gambi bwo tega sera isi sana ega sia nyororo yoko kora obwerania ase binyoro ai marago yebono kudara ko to kuligerenga abange igo Pastor Joshua koranga emechande menge ni goto ko ereterera abanyene intwa abanyene yogo tero beria no kwebanga biya kinga kitora semere aboto gato ba Pastor ante tedo murigerio na manyega emiremo okubutu kwemiremo konga makweli to kumanya ndio rabutu unuza madindi orakwe that is why to koteba rosika kare kwa rosirika kanyumba beka kakeigo egero to konyoro busoku amisi ntubwate busoku bwoko butubuka kwanyolira omwana kwanywa mirimo anyolira abana igore mirimo na barabu ule comfortable bakuja boyu kunegari na kwagende mirimo mukungu gende sakanda kuchi momena marago tiango tenga litukelimo kati abandaba nabo yo marago eito mwana abasani aba obwanchete anobo no busuku bwojo biko butu ono ngoko bari kujika ndebo no kubaira kusuno moibuli osira ngoko bari bajikorora sino bajiko kwa pole nakibono kubaira kwa kuri myaka 10 na barabole mirimo ono nyumba teyo na yojo kubabeka bibona sana ngwana endi to mwancho muligire na bara matindi na anda maritoke gima lakini na bere to yasanga senjero wekelo engana ne tuwa kwanda kumaega ekene kilinga ki abasacha bange ndeta baligire ba minto motagare abasacha bange kubabuate michando na tinkagire tinga unless kale ebalimu
basacha mbanje kota kora mere lakini abakungu babeire torture Yes. a thorn in the flesh ligwa bakumunta gusinywa anye bakodebetia ski message na intitwaranyolire karo to koroborandie umukungu wachaye tu musaje abone nari iri mirimo basi tutari kondorera andi na injiri inji kwabusa igoma abasacha mbale netende bye bakungu bari banyumire abagaka babo mbarobe cyane mu muntu tayuanje tokora umwana oyo musabe piro tabugati Yes. ande tura drive postora suma abantu abonye uri umuntu wo commit suicide oso umuntu wa agotinda oteba tigange endenyura kinando ira no munyoro mu cyaro no kora tek no tigato teme ko to understand each other tema kulinga aba no kwanira no nabasana people can talk to friends abantu talk to friends abako nyoro umuntu okora ndi umuntu oso mokonye oso moire word of advice igonga basacha abangi mbanje tikoba batabwati imirimo nense ya Ense ya kongero mwancho murigeria anarege gotango muraria misi kwani abageni baito korwase studio yaito ya umugusi hotanga bakerenga mbiamono asokorwa obosemia obuya uchiase igisaku kyo mugusi igoro ya obosera bwenga. Alright, tuligetiria takorenda ujumbe imefika imarago bayabora bangeni gubagwetera makong kubatkana kero kende no kuborwa emeremo baroro kero kende bayibulete pastor there is not struggle baje the struggle nchirende yose ya misi osoire school okolire university obeire connected onyorire miremo gawa semiremo onyome irororo kero ketago chikunyoranga baadaye obokongo buno bombo bororo na bange baroro pastor ndegete bantu kwalenga nijo na mbaroro abanyorire miremo kurende batale koro kyubwanchani na maskani ukiasaba kungu babo based on the fact nga akagazi kae umushara ari konyora nigo ole omoke kigima umochaya tako mokorera 1 2 3 what kind of reception omosacho yara chiko ba ko receive chinkaki labda nera nyale ko bakwira nanga ko batakana no ko tereliwe meremo kana kwa nenga ne because is there bona etekete obo maene bwenywa mabobe obo maene umanyetenga mwako narikire ibesa kuri nechi na ende emeroberi mpangete nei yes egendo kero kinda teba misi neki kene abasacha barabwa bange nkwiba bali lakini abantu bakuinyura buya chinka chinyinga chikomekameka nabakungu bakuinyura madu mukungu abadayiringa misi ndagete mboli abakumugore ndagete ngaka ngombe nyaribe nabo taka mole ndinga molikane enyumba ugatura agacha turakora kinde nyumba amisi ndagete chibesa kwanyorire ngombe ye uraira seito tokumanya gekoba ototokwali ndubikora tobusoku maza bokwa matanga pirine chamba kirari mune family igumo subate isa kuinyura umukungu abo kuinyona kubangira umusacho ye yeko baraisi neba mbarororo umukungu naroro itene bamura bamwabo kero kende ise tayo omeokana nga ngombe dikurubise ito bantu bali bakoli ngombe yane lakini manyanga cyo bindi cyo kwata kwata biro bosoko akara makuri akarendo agocha lemereria tokore bintu bya ko tobwate bintu agarnyo ali bakali yoko gache bintu. Alright, bebero sana pasa nande ketengane itunyera togocha sore this is the time abakungu abo they also want to give back tangan kwa nyarorera kana tuliaga nyomba bona njenda kobeka ase eraini na pastor David na ndeke ne kelina omuku abakungu no ne bibire na bela mukungu akwa bachi nyumba ya yero monyene usoyitagora na mabokaye omonyene igonga abakungu ko bwate semenene nyuma tu akire tu yakire kuba munobete sayingiye iga ari town y'abantu bakororire infagiti umuntu rakwagache obeguya na ndura nona gasatiye ko gusibire umuku igonga abasache yenda boto yakige kuba nabo to kororokana ngarende mende kwimukere igoro lakini ekene ngiringa bakungu baito yasao baire libagali nene yo kwagacha na kokitire family igo do not return to akana na gosoroire nabo kunya tu yakige kuba ire garende ko yakige kuba ko ruisiko kwanya ngabo ikire bakararia bakayomba nani bo yakira babo amisiye kuba na ikarando mu kuna ere kutari nginchi igo bono tuabirane egere togaje alright bimara sana mwanchomo ligere isi kuligere yase obugangoiga abagende bane pastor Gideon na pastor Joshua odoranga ebisa byo kwerusia obugima byakinire
ando iso kurigererie ni chi stress gati yabo ni yokuburwa emeremo nokobutwa igobona tugokwana about the real things that are happening yabanga no mosacha ubwata nonya abana osesenia monenga kwanyana nero bwirusi yobolebe obogima bwae asikali yago tabanga neriria tarochi ago sembelia konde kore asobogima nero utakire gotwara go sembelia ore mia bande pasta na kike kogera men will become very weak. Na witness it one of my relatives. Yes. Moiri wangi mono otenene tuwemeremo akanyole shop kwikala kwa. Egona kinata kitego tebanga muna kinata eke pindi ya gatianga uko emeremo nero gosirie emeremo. Yes. Abingo muntu kweli. Abingo muntu kweli. Eko gera bono niga nitia abantu muy kumuntu hangi. I come from a family na ringe victim of umuntu emeremo koera abrupt. Yes. And I saw how difficult life was. Igona bote tegote abanga andi na bikunyalekana ekene pi muntu yotari weyaka kubo mu past. Lakini no kome ono jamisi ga koli kiregasi. Tuzina buko bikaga suti ka ubiyegona gataya. On abantu bari barubaho koli batanga muisho yega jaga kwerora isanyo na nditari kwerora rega niringa asogo koli mirimo na ayo kolendo onye kobwa na company kilo abantu bakora kinene bamwana onaka pick up wanga akachiera na ndeko kumanga na ndego tebe karanga tori muntu nde otali omokoli mu company go se passenger bono gogo bahenta batanga muisho yugaro muiroli na ndeke kelina ki tali ngoro muiroli na machiko yega asiaga netibo igonga abantu mbale they may mistaken yes that is why I'm saying ntukanetie abantu baku understand nabona nyo tukatigazi mwabera basani bana lakini nyina atwali emirimo tindanyore nchiranko bakore does not mean ngaigobono nabo mu bisa tiga tuwanchira nenga amuntu buna wateba nabago kuri school aso university anyore emirimo kunanya samu ba kero umuntu nyasaye nabo atumurugiro he. All right, mibona sana Pastor Joshua Sobwangoiga, we are friends abago toyerera rende asobugima bwito bwakira litwana bokoranga inkanero musanaro bwatokugane lakini okoeresera saga korire emeremo paka wacha gukumenga ngayimbure atagete ko goitera yekora gotenga naga korine parastato gete gari Nairobi umuntu akoeresera bye kabisa lakini kwa rubugima bwa yamenyete no bugima eita bugo saberera obugima bugo strain wikira na nyamagane aria basic needs asobugima bwa is a problem bado muntu ikwaranga stress ya mwakire twara nonya abange Pastor Gideon abange boni nonya balimo kira ni bulimo kwonyora umonta oneri oteniri nonya goro bagari neke gima abo sharing that day na basani bana bagontenga yaya bavuga to musani eriga oneti uya onereti obekire bungaro enyompene neke gima agari yari kirwirieta ryomugori akiri bulimo no bwangu obwa missing che nyombe ndiri kiririeta linde lyo ya miss kulende nige kombo iro muntu kwonyora ngoyi birengera libionchokire poro noare street yani is trying to come into reality na ndakwa nyaro muchanda buno oyo nororo chi family nyinge Pastor iskoga igachetera makongo asenge njokero kende batatumye to opportunity yabo bya gati yabo abasacha abukero kende bagende babwene to ko be establish iri banyara ko bakwegende limbaye soya asobo ko nguno bagwetera asabone abunda tebaiga ndobwate ji family nyinge ko nyore family rereiga umusaja ko tebanga na nyomo mukungu bona kolenda nyomba yeno bulimo ngendo gomboli bono tabu ati masiriana ande naye bono muntu yo kali miremembe no gendo na kolare gasi bonere ka konyoro musara ubugima bwaye umangete mbaro abanyomire na nyomete lakini yo kimiremo onyomu na basani eita na bako basaja abasani ubanja uywa konye ani msho ngaki ndasinga milo elwa msinde tete akino kutumirwe mangana ko rwango mwana osari kwe fisi kuratika ngyo koranga abo kanya kuri kali ngabo nango cyane oko ani tumuzo no korogwa ibirenge bya byagenda so busani ubu ugusanga ni bono busani bonde bwa binto binde kwanyora ngo usirire imeyaye tari nacha no mukungu tamu bariti ngangento ngaro jengana kolende ona kolemiremo ono muntu oyo usiharira kibese kiyaye igo ako konyora misiga tatake tiwa kana soda ninje
naye kanywe nyine ba leta buna turi rero ninje bona bwate birengeri byaje bire mutamosometi momokonye okonyoranga atagita konywe ndingi yaebererigwe igera kururyoka anganga nabo anime yabo ngara amire bo bono akomeke swanga kyaerire umenya ko lindo bindi lakini ngana tarakora kende labda lakini nka abacandegete ko bacandegete bono umuntu buna akara buturu ta konyora morembe ngabara ba ko mamorembeka bono kwamenya konyora umuntu oyo egento kendi yakabere okogenda ka umenya konyora umukungu oyo uri serve igamutigirite kirigento kiri migundo kira abana nero gosoma kirigento kinano ne kibase nyongo tuma bono gocha umenya komatebi nga egende nkirion kongeta ayembusa kene nkirion kongeta bono kwanyora umuntu mnyo kuminga besa kure ngondo mira kuri makwane kongongete kyombe cyane ngonya ibintu byane ngokora byasara ngokora ne byane tana gontumira nonye amenya gonte binganje timo kongete kende umuntu buno yokonyora gwenyendire musajo nawe wengende sana ko nale korandi igakorete gasie yokutuka chingoko obwata ibichuchu konia oreta chivese chonsi pi oira bane skuru ogachire buoye mukaye gaikaransete afanye chochote nyinoko ne yongo ja korinde gari yokana iyo ndio kasa nafanya na nyasaka musine sebinde lakini akaro mungoma madamu tazinga kama mmoja kene ngiri ngongete ai no musacha wa haga ngongete kende akamanya kunyure bintu biri agokora akakwa akengenda tuinyura ekero montago ko imikano rogo so montago ko tebi agutigirite kirigento una bononda no mugukoreka ono ngaro burane mugukoreka nari kali akirigento nderinda abana jino buraninga muno burandia amiso burandia yes burandi kujukuri kwimire mona batari uburandi bori utamenye tikapi no najika kabutuko kuri wigina akasa ine lakini kama ngenge kirigento kirikami kwa matabinga kene ngiri onkonge to mujuri ayi no mukungu muliri kene ngiri onkonge te nonya ntako nyomete ono mukungu matala ngeri buya atabe to mungenya kwengenda kusanganya. Alright, pastor kwani nene weka nibere nataka kuititwa kangana yes ile Swahili wanasema ulimi unauma kuliko meno ama nganu mwetera bo wako muntu we aende sigikia koleki akende na bogo te muntu lingana akuna kogendo gwikitu bari nyuranga kinna ogitionia antebie osena ba misi ante osena monya moita antebie igonga tulinda mangana kurwa somo mwitu nabo muntu oyo karanyo none gase korera to ebukwanira akindi ngana kwa mukwanire kerata abwate miremo libe emuchanda se familia osase nyuma sabatukama. Alright, bimuno sana mwancho muri gereria mpara rona ndebe pastor na nywire tuganga mpara roma atabachire no nyama shamba ibatari kuirana bono muntu kwanyore gechwarete obuturwe mbere mono ore Nairobi iyo bona kare kongenderia abandu gonya muntu agetenga ukoraki inchumungu ye simply because yako chikoligerio oligerio ta bono na kingoirana but you still belongs to a family umuntu bono nakira nyara ko kumusemye nande nakiago pokere wanga gekogera kiritwa kwanira gali pasa nenga ekera wachi bwata aro nakikwale gutumeka no wa matebwao kigara bantu bona bakale kongendereria abandi parira nanyaka toina awega nei me tiraba pasa ekora bate ukoenda igoso muntu ota me bie kanisa umuntu kumuikira yaga bwato kire kabisa ono nchubona tokoro gusaba omorosi umusani pero kwa morosi umusani yes omana ko mwa obosemi obu woko ringe ncho yokugendaka kinyo tura morosi umusani abantu barumete no ba approach nyembara abasani bawo to kubakora ibona mo nkete nga ababwata abantu bunabwa sikifane yes digabetera sekanisa kero baitira sekanisa goitira so gusaba nonye no kwingata bamanya korosi ubusani aso muntu oyo egera kwane wasenchira yange umuika okore mirimo aso muntu oyo to ene kisemi kyeito obongani boto bukumupusha abo kumupushira lenka aikore. Alright, bibara sana mwancho muri gereria pastor ekyo tu igoro yemeremo teri yare sana nonye no bunchuri butogokora UFC nonye chi business chigo collapse biashara bya bwata kabisa yabe wholesale yaro iga
akarango akamo igwigurite igabona mukurigire ni mwakuminga inki giakorekanite mechando bune onyo kuigwa no kungoye no boerani obuyanga yaya we have accepted muchando beta asigite tikatogendere gose nandi tuchaki upia yabanga no muchando kwanya nando tawanya ni biashara byo kora nayo kwale kuri bobe ono etenene biashara kubijaka emyaka emu abere no mukungu goso mukungu abere no musajoye kumanyana bali yes bona kali kwa jakire biashara nabokororanga tigangi gole bintoka mukungu abero njembera se biasa ikiani mumanyite keru kamukumanyana misi abanyore buna bono iga ona misi tinku igora biashara mbero ngoni tari ero manyite njenye manyite yes ikia to goita ta kwa sota to goita tingo konya gosego ko besi bakankore ikia ko rumunda mabe mabera muntu mabera mange to kwa biashara na go sore mañana aya komanya konyora biashara kwa bekire bono mumanya ini ono mukungu ukomanyire njera gete umanyire kunyura so bonga bono utaka ubweba ta kuibaranga nebyaye no musajo na abana yes umanya korro muhajo ne tete kumusibirero tete biashara bono ntenengika bono komanya konyora akurugi sobo akubise bintu yes una bitali byaye bona no biashara bigosire bigosinyira nandege tukenda misi yo kwengenda kwataba ngo muntu kwenda ari mirimo bi nono nasomira abana kuri tali kokwira naka kwanyura mugungu kwadira abana mate biri mugagoyo beseje ida kaledira ya kalire sakalire goja mbona ajira abana bane njibono mangana ide kumanya ono kwanyoro bwadira abana okwangire ono libagura ame kunyura buna gwakarura tabwati kinaye kirigento yes kwali bangu engenda nyako igwa mangana aya digansoke kujike ujya masamba mbero ni bono la ayo la yana bana kinaji ogenda ayina ari masaje we minja bono gumu hagi jandege tuno yosometi abana yes does it happen pastor yes uga kanale tuwa tinde kai ka to ko chikambi ochiete boku yamata omugaka omyaka 80 orocho oga agachikolendo mu kibumu abana balika bagotire orocho mugaka oyo ingikera musukumaji kokoro bugochi mana 8 years akakwirorore baraka sweta nyumba muntu tachi kumanya akaira matuko igonga ekene it's happening nabeko nabero kande manyi kinararo abagaka abange ibatigalite ka umwana mumuraga karameli bamwe inelinga yaye mama nchuja gotolera abana bayiro munyina bagutigaka cyandege ono mugaka abagaka abanga yajora abana bari America abagaka no barika abangina ngabara ubakire kore mungu nono mugaka nabago BBC ti umwana nabakore muire nero mugaka umwegeri arero umwana gekora rende kiyagotigaraho kwa wagaka mukali kwebereria abana baino byakigimana inwe banyara ko bakoira inkwana ino no bolito eto mongina na bagocha kabisa ta kira bango koraiga eninyara ko bingukirane pia mono mwancho morigira sokone konyara ko gusangikana kiago amona into mara ko be bonus tu anyare ko ba togo semenetese sobwa mo bona pasante ke tubeke tu amangana hasiri boa elimo nkere kikere kingencho kigima especially ekere tu atwalo muchando bunoyo bwa embere mekwera aprapta stinga chito so benkikiro mchina yote wa amisi na bategarari baito na baligeri baito beti bya ndisi ensemenene umukungu otwalira ensemenene yo kwagacha umugaka gekora muna twaligererie mukungu emeremo kiyamarire michana tagarati keyo mo igonga umukungu nero kwagacha nyumba yaye kando yibuna ero bwikarama kukaye iga abakungu tubwaterane n'abasacha bari bayito bataranyora emirimo yaye rego sebakuridia tore no gosemeringa God has good plans ntabwo atumurubiri umuyito nahande natobekere ebintu burunge banye tokomosebera kumwige. Alright, bibara sana pastor Joshua ngana marike gimase ngana yemara ko beba njena le gotebia ababara semberemo special bandabake abamogi na bono batabana ba pariji primary epange buya anchana akarebiro manyana anchana igenana nekero bia elire omoko nyoranga mwa manyire gento mokokora ikiagera ko katolemani kia no pasateba mukungu abutwe
ire isi kiana bato yago saba Alright. lakini bono ntobutu ndiri nyako saba mukungu ma to mukungu ko mo saba no to saba nganje ko chia Yes. bono to ko matego sina gura misi soda bono ebinto ndiri kunyara gusaba mukungu kia yengeri gusabwa bono ntu njiri korra mugaso bono le na gina tabanga baigwanane bamenya buya ubwamate babamo nende abana barabo na baino mwezi bwaterana tebania kene nenda mwana kajire ngumbu tigo mugako uragenda mungino tigara umugako okwira ogoja omungino makogenda gose baire bonsi bayikina nde bairane ikiera bono tugutigara buna abana kare twagotire. Alright. Bimara sana. Mwancho muri gereria Pastor Gideon, Pastor Joshua, nimeshukuru sana. Sokonyora chinga kichine gusanga mwana inte umurubiri bose rabwenga sekerenga yokone kanatira ko batagosemye bancho barigereria mwancho muri naye kuruga wunga nabo igokora sinsemo chemitanda so banyare ko bagusanga maintwe toko bakaranga mbiyemo no oyanyara ko bakone kichibichane cyago cya senchire boikirano saramu manye kurensemo ya kabere Yesu liyane goro kwa Josephat Messi nyasago se nabo yanyara ko bagusira enga yago tomerane nainde ewiki egocha.